Halleluiah. Halleluiah. Tutung bel gospel team a paite makaih ngiatna hi na. Zingsanga praise team te zong gospel team a pai teng mah. Hih tenga kahtute zong gospel team te mah, a lasate zong lungdam mahmah hang ei. Gospel team pai tunga pen pasal khat zong om lo ve. Nungak 10 hi mawk inah. Nidanga pen a makaih ding tangval nih, upate khat beek om e. Kei buai ngei lo, ken buaipih ngei lo. Ka sermon teng tawh, thunget teng tawh hi na. Tutung bel ka buaipih kul mawk in ci, ci na. Patau sim kai ve ka lungsim ah bel bangci peuhmah ding ci na. Ang Pasian hehpihna tawh ka buaipih luat zong kul lo inah Kha Siangtho in makaih ziau hi. Halleluiah. Nidanga ka pai khempeuh sang inah team te pen ki-ap zaw in zong antang zong tam, tua banah khitui zong tampi tak luang hi. A sisinte bang amau sehto inah zingsang nai 8 pan worship ci, suna Pasian thu mah sin kaih ciang vua, zan kikhop tuak cianga lum mengmeng un cih kul zo ai ve. Pasian thu bekbek gen inah nai 2 nai 3 dong khawng hak mawk uh. Zingsang nai 8 ma thawh kik kul leuleu. Pawlkhatte antang hi to lailai inah a ki-apnate ka muh ciangah pen ka lungkim mahmah aw. Pasian muang peuh leng Topan na na sem lel ei cih khat ka lungsim a om hi. Tua hi inah team hong paite nungakte tungah ka lungsim takpi tawh tuni-in lungdam thu a ko nuam hing. Tua banah a paisak nu le pate zong lungdam mahmah ung ei. Pawlkhatte bang innkuan pan thum khawng pai, nih khawng pai nungakte maw, kal nih dektak khawng hi inah nu le pate tungah zong lungdam mahmah ing cih gen nuam ing inah, mailam ciang tukum bang bel hun a om nawn pha lo hi mai maw. Conference nong piak pen nih vei bek hi inah nih vei a man khin ta. Ka pai kik nop a leh leave la ding, inn pai ding cih dan khat hi inah, Cia Kham Bawi in zong amau pawlpi ah e, tua ka kikhopna biakinn lianah Kawlpau tawh, Cia, nong pai kik kul ei, hong teel ung ei, kal khat sung revival nei ding ko pawlpi ah hong ci inah. Ei, thu ngen phot ni, Kawlpau tawh gen lian bel zongsang nawn kei peuhmah veng aw ci kai ve. Malaysia Pudu ah Kawlpau tawh crusade bawl inah ka deih bangah suakta lo lua. Ka hih ding bang hi zo lo danah kinei pianin maw. Yes, ci ngam lian nai lo. Thu ngen phot ni ei, ci inah hong kipaisan hi inah. Pasian lem a sak le zong a kipai kik mai thei maw, kum tawp lam ciang inah. Tua hi kei le bel ku tukum a ding bel a bei hi phot inah. Hih bangte pen i deih mana a kipai ziahziah thei hi lo. Tua hi mana a om lai teng inah i tate paisak ni. A pai le pai lo pen kikhai mahmah. A paite in pen Kha Siangtho nasep dan tel pah e. Pianthak cih khawng tel pah. Khitui kia ziahziah thu ngen. Tua na nuntakna uh pen bel lawng nak lawn mahmah inah. Tua bekbek zong a hoih mahmah hi. I tangval note khawng pai vo. Maw, tangval khat zong pai lo cih pen, Pa Kap in kong pai ding ci kei inah ko na lawp luai a 8 khawng ci inah ka laisai. Lungdam siang e, tua hi leh ko tunna bel tung thei kenteh. Zunbuk tawm ahih cianga khat nih bek om inah, kingak kingak king, tua in hun nawngkaisak inah giakna bel om. Zunbuk tam lo ahih ciang inah mundangah giaksak vo maw, ko a na kicici khin. Hong pai lian ding kisa. Pa Kap in kei pai thei kei mawk ngei, innkuan vai cih ciangah a vek vuang pai lo pah. Aw, Pa Kap bel thupi mahmah ei. Amah hanga hong pai dingte zong pai lo pah. A tavuan bel lian mahmah ei ci sim kai ve. A pai lote zong mi khat hanga pai lo cih zong ka ngaihsut kik ciang, a Pasian nasem dinga pai in mi khat pai lo in mawtaw nei lo lah hi lo a, pai lo ziau cih zong ngaihsutna khat om e. Tangvalte zong kiphawk un maw. Pasian na i sep ciangin ah, kuamah muang lo ding, Jesu mah muang leng Topan thupha pia ding hi cih khat zong ka lungsimah om kawmkawm hi. Khai le, halleluiah. Halleluiah. Tuni-a i kikup ding thu pen Mizo pau in ci ni ci leng rongbawlna ahi ve. Zo pau lian in ah rongbawlna cih lian pen Pasian nasepna ci leng a deih pe khia lian kei le kilawm sangin maw, rongbawlna cih ciangin ah bangbang hi leh gen to ni in ah telto mai ni ei. I thubulphuh ding Lai Siangtho simna nei kik pak ning. Matthew a lian 28, 19 le 20. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh, midang khempeuh tam peuhmah ei, keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un. Kong ompih ding hi, ci-in ah Topan thuciam hong pia hi. Khai leh Pasian nasep tawh kisai gen ding ih manin ah, Pasian nasep pen cik ciang kipan ding hiam? Kuate in hih thei a hiam? Cih khat gen masa ni. Hih tawh kisai in ah Isaiah experience gen pak ni in ah, Isaiah a lian 6 a neu 1 pan simsuk leng 9, 10 dong. Kumpipa Uzziah sih kumin Isaiah in a sang mahmah tokhom tungah Topa om mu ahi ve. A deihpen ah bang hiam cih leh Pasian biakbuk sungah Topa a om mu hi. Topa Pasian pen vanglian mahmah in ah, ama kim tengah seraphim a cih vantung mite om dim mang hi. Tua vantung mite in kha guk nei a, kha nih tawh lengin, kha nih dang tawh a khe tuamin, kha nih dang tawh bangci a, kha nih dang tawh a maite uh liah uh hi, ci ve. Kha guk nei seraphimte. Tua vanmi seraphimte in ah bang kiko hiam cih leh, siangtho, siangtho, siangtho ci-in ah a vanglian Pasian pen phat tawntung hi, ci. Tua kiko aw biakinn, tua kikona aw in biakinn pen bangci a cih leh, kongkhak kham, bangci a, kham bulpite kilingsak a, ci ve. Maw, inn sung teng meikhu tawh kidimsak mang hi. Tua banga Pasian a vanglian a phat laitakin ah, Isaiah in amah a ki-et cianga pen bangmah ahih loh lam kitel ta. Pasian vangliatna a muh ciang a mawhna kitel, a hoih lohnate kitel sitset mawk in ah bangci hiam cih leh, gimngahpa hi ta ing ei. A mawhnapi, bangci a, a mawhna, a cin lohna, a khelhnate khempeuh kimu in ah, muknin pua mi ka hi a, mukninte kiangah ka om manin ah a si ding hi ta ing ei. Kumpipa mumawk ka hih manin ah, ci-in ah si lian dinga kituat ahi ve. Bang hang? Pasian thupitna, a vangliatna muh ciang a thupit loh lam kimu in ah, mawh nei mi ahih lam kimu in ah, amah bek tawh pen si lian ding hi ing ei, ci suk pah mawk ahi ve. Pasian a mu taktakte in tua ci ahi ve. Pasian vangliatna a muh ciang a mawhna kitel sitset in ah si ding banga kingaihsun ta hi. Tua banga mawhna kitel, bangmah hi nawn lo ti a kitel lian ciang, seraph khat in bangci a, biakna tau panin hong pai in ah, taiteh tawh mei-am hong tep in ah, tua taiteh a teh mei-am tawh Isaiah muk pen hong lawng in ah hong sukha hi. A sukha khit ciang bangci a leh, seraph in bangci, en in, hih in na muk hong sukha zo hi. Na mawhna khempeuh maisakna ngah khin zo teh, hong ci lian mawk ahi ve. A muk a sukkhak cianga a mawhna, a cin lohna khempeuh maisak in ah, Jesu diktatna kipia pah in ah, tua teng lian pan a pianthakna, tuisuahna a cih pen hong tung lian hi. Tua banga a pianthak, a mawhna teng khempeuh a maisak khit ciang bangci a, kua sawl dinga, eite dingin kua va pai ding ahi hiam ci-in ah Pasian in hong ho pah a. Tua ciangin a mawhnate kitel a, kimaisak a, a pianthak khit lian ciang Isaiah in bangci hiam cih leh, kei hih lai-ah ka om hi, kei hong sawl in, ci-in Pasian nasem dingin kipia pah hi. Amen. Pasian nasep kipatna pen i pianthak lian ciang ahi ve. Halleluiah. Mawhnate Kha Siangtho tawh kitelin ah, mawhnate maisakna, Khrist diktatna i ngah lian ciang Pasian nasem thei dingin ah Topan hong puah lian a, tua ni a kipan Pasian nasem dingin ei zong i kipiak pah kul mawk hi. A nihna ah, tua hi mawk leh Pasian nasep i cih pen bang hi mawk a hiam? Tuni-a i thulu hi. Pasian nasep i cih pen bang hi mawk a hiam? Pasian nasem i cih ciang, pastorte, evangelistte, sangsiate, siamahte, conference nuai-a a sem, i cial sum tawh i cialte bek pen i lungsim sungah om a, khatvei le i upate, i makaite bek i lungsim sungah om thei hi. Pasian na i cih zong pen thugen ding ahih kei leh, lasa ding ahih kei leh, sum tawh mite panpih ding cih khawng i lungsim ah om a, tua lo pen Pasian na taktak om kei leh kilawm i sak hun khawng om thei hi. Himah taleh tuni-a kong gen nopin bang hiam cih leh, Hebrew pau in ah Pasian na a cih pen avodah kici hi ve. Avodah a kici pen nam li in kikhia thei a, a khatna avodah i cih pen ministries hi mawk a ve, khatna maw. Ministry pen tel hang mate. Hih pen tel mahmah hang, Pasian nasepna ah a thupi mahmah khat hi a, tam gen zong kul lo. Pasian nasem dingah a kipia gospel team cihte, ministry bangah a kiphuante, pastorte, evangelistte nasep ministry i cih pen tel mahmah hang mate. Tua zong avodah a ci-ah nambat 1 ah a pha hi. A nihna ah service ci leuleu hi ve. Avodah i a khiatna pen service cih ciang social service. Mite a dinga nasepna ci ni maw? Mi genthei, mi cimawhte panpihna vai tawh kisai. Hih pen nasepna, Pasian nasepna a poimawh mahmah khat hi. Miangmya sang ka kah lai-in ah, hotel ah om in ah, ka cih hostel ah, hostel ah ka om uh ciangah group a kikhen e. Group a kikhen in ah, group khat in ni khat ta na sem ding, hostel a dingin ah maw. Mun phiat, ekbuk khawng phiat, ahih kei leh tui khawng tawi, tua ni dinga ni khat, kal khat ah ni khat ta hi in ah, group sagih khawng kikhen in ah, nisim, tua group tengin na sem to hi hang. Hi in ah, tua teng kawmkal ah ka lawmpa khat, ka zin, ka Karente khat maw. Tua in pen, tua banga nisima a group a group a kikhel in ah, na ka sep lai-a, aman pen nisim kikhel het lo in ah, ekbuk na sil den ahi ve. Tui tawh na sil den. Bang hang, nang sep ni zong hi lo a, sil den mawk na hia, nisim bang hang a, hih banga hih mawk na hiam ka cih uh ciangin ah, aman bang ci hiam cih leh, hih pen Pasian nasepna banga ka tuat hi in ah, sep theih bangmah nei lo ka hih ciangah, ekbuk ka sil ciang Pasian na semin kinei ing ci ahi ve. Thupi sa mahmah ing maw. Ama lungsim sungah Pasian nasem banga kinei in nisim ekbuk na sil mawk ahi ve. A sil hun le hun lo ngaihsun lo in ah, social work maw, Pasian nasem banga kinei in nasem ziau hi. Bang hangin hih pen hih den mawk na hiam ci leng, kei Pasian nasem bangin kingaihsun in hih ka sep ciang ci in ah, amah pen lungdam mahmah hi. Kuamah in ekbuk sil pen Pasian nasep ci ngei khang mate. Ekbuk sil in Pasian nasem ei, kuamah in kici ngei lo hang, ama lungsimah Pasian nasem a kineih hi mawk ahi ve. Tua pen thupi mahmah hi. Ko zong Philippines a ka om lai-in ah, boihte ka kep uh pen a man takin ah Pasian nasem a kineih ka hi ve vua. Philippines tungto in ah, nidang banga crusade revival te hi thei nawn lo, sang naupang kihi mawk ahih cianga, tua bang hi den leng pen sang kikia ding ahih cianga, hih theihna om nawn lo in ah, Pasian kiangah, Topa aw, nangma na sem kei leng kikeu kikeu semsem ding ahih mawk ciangin ah, hehpihna tawh sangkah kawma na na ka sep theih ding khat hong pia in, ci-in ngen ka hi ve. Ka nget khit kal khat lian cianga boihte tawh kituak, boihte kem. Tua zong ka lungsim sung uah pen Boihte ka kipuak ciang Pasian nasem a kineih hi ung. Tua khit cianga pitek khat hong om leuleu Boihte cia khit ciang pitek a dam lo hong gen khin ing mate. A khe a bangci dia a pawm tawh kidim khat ka kep leuleu ciang zong aw hih pen Pasian nasepna hi ei cinah kum khat kem ka hi ve maw. Tua in tuni a kong gen nop inah a vawdah a ci pen ministry bek hi lo inah social work zong Pasian nasepna hi ci-a i lungsim sungah i san leh nuam mahmah Pasian nasepna takpi mah hi ci pen i tel kul hi. Khat veivei Sunday ciang biakinn ah na sem ning pai vo cinah kitangko kei nih vei thum vei a pai ngei teng sagih hiam aw khat mah pai den, a pai ngei lo teng pai lo den. Bang hang a le i upate i deaconte na sem maw ci leng he a sem bel om mah maw, a sem lote zong pai tuan lo. Ang a pai tengin pen Pasian na sem a kineihna nuamsa mahmah i tawl hang maw, i gim hang nuam kisa mahmah hi ve. Tua zong social work ahi ve. Tua hinah social work zong Pasian nasep hi. I nasepna i lungsim pen thupi zaw hi. I sep sanginah, i sep taktakna sanginah i sepna lungsim pen Pasian nasem ah i kineih pen thupi mahmah hi ci khat hong gen nuam hi ing. A thumna ah a vawdah cih pen worship zong Pasian nasep hi mawk ei, ute naute. Thupi mahmah hi pen. Tuni a nong pai kei zong Pasian nasem hi uh teh. Pasian bia bek hi lo, Pasian nasem a hong pai hi uh teh. A taktakin kei bang pastor ci leng hih Sabbath sial i kikhop pen Pasian nasep kei peuhmah leh Pasian a nasem ngei lo dan kai ve. Ko innkuan a ding bangah pen Pasian nasep a thupi penpen worship hi mawk ai ve. Hih worship zong Pasian nasep hi, a thupi mahmah hi cih i tel kul mawk hi. Bang hang hiam cihleh Pasian bia dinga biakinn ah hong pai cianginah Pasian bia bek hi lo inah Pasian na a sem hi ngei cinah i lungsim sungah om leh i lungsim nuam mahmah ding e. Bang hang? Biakinn ah i tut mawkmawk pen Pasian nasem hi hang. Tun eite bang ci leng live a kipia ci o. Na tut mawkmawk na om dan pen Pasian na a semsem na hi ve. Mite nong en inah na tut dan beka zong mite lawng thei. Ahih maninah biakinn ah Pasian i biak ciang Pasian na a sem hi hang. I theih loh kalin mi tampi na lawng thei hi. Amen. Pasian hehpihna i media pen hoih mahmah inah kitel sitset inah a picture te ahi zong a awte ahi zong kitel sitset ahi ve. Mun tuamtuam ah ka paipai uh cianginah i media hoih lam kitel semsem e. Mi zong na ngai inah kician kei si, kician kei si ci hi ngeingai inah ang ei media bel hoih mahmah ka cihnopna ah hih tengah i kikhop khempeuh pen mite nong muai ciangah kikhawm lote in zong Pasian nasem hi hang. A thupi mahmah Pasian nasepna khat hi ci pen i tel kul mawk hi. Tua hinah tuninah i biakinn kikhop a bangmah i hih kei zong i va tut mawkmawk nangawn zong Pasian nasem a tu hi hang. A vawdah worship ah pha mawk hi. Mawhpuakna tuamtuamte worship na kinei mate. A maikah dinga kiseh, thugen ding khawng kiseh, lasa ding khawng kiseh, usher ding khawng kiseh, hih a tuamtuam mawhpuakna zong Pasian nasepna hi. Bang hang? Worship ah pha hi ven. Pasian nasepna hi ci i tel loh cianga khat veivei mawhpuakna khawng kipia in mi khawng pia nuam, i papite khawng pia nuam. Nupite bang taktak hong seh hen poi, kei ka papi pia lel ning cinah lungkham het lo bilbel. A gen tam maw, gen tam maw cici gen lo leuleu. Midang pia leuleu. Pasian nasepna pen a sem nuam lo i hiam? Mi nong sia leh nakpi takin thungetna tawh pang lecin nangma pan Pasian thu khat peuhpeuh mite in khanlawh ngah dinga tua deih manin Pasian hong seh hi, hi mawk ai ve. Tua hin i town i mawhpuakna khempeuh i hih cianginah Pasian nasem hi hang. Pasian na ka sep ding mite pia kei ni. I piak i piak a leh Pasian na pen hong kipia lo mai thei maw? I deih mahmah hun ciang zong kingah lo thei. Ahih maninah Pasian nasepna lemtang i neih lai-inah kuamah nolh kei ni. I siam kei zong, i siam zongin ah, i hih bangbangin ah dingto leng Pasian hong ompih lel ding hi. Mawhpuakna i neih khempeuh pen Pasian nasepna hi. Tutung bang worship a makaite ci ni maw, ka nungakte uh. Ka thugen sangin ah a worship-te in mi lawngzawi tam maw ci simsim kai ve. Ki-ap thu ngen ngiat maw, antang ngiatin hong din tak ciang vua pen bangci dia, mite hong lawng mahmah. Lawng mahmah in ah, la khawng khitui tawh sa, a makaite bang khitui tawh pau in ah mite lungsim lawng mahmah in. Tua khit ciang kei ka din ciangah mite lungsim a lawng san lai pen kam hiuhiau le kilawmsa zaw kai ve. Ka thugen sangin ah a praise team-te nasepna pen thupi mahmah, thupi sa mahmah uh hi ve maw. Thupi hi ute naute, tua pen Pasian nasepna hi. Praise and worship-te tuisuah ngiat. Sermon zong pen a praise and worship pana tuisuah to ahih ciang vua gen nuam mahmah in ah kisuakta mahmah mawk ahi ve. Tua pen Pasian nasepna hi mawk hi cih i tel kul hi. Khai le a lina ah a wonder ah a pa khat pen work ci leuleu ahi ve, nasep maw, nasep limlim. Ministry le service bek pen Pasian nasepna hi lo in ah, Pasian nasem i cih ciang na work mahmah zong Pasian nasepna hi. Worship zong, work zong Pasian nasepna hi. Billy Graham i zi pen mihau mahmah i tanu hi a, an huan cihte, mehbawl cihte, pakan sil cihte khat zong hih ngei lo. Mi cial mang uh ahih ciang vua, ang Billy Graham tawh kiten tak cianga pen a huan kul ta, a sil kul ta in ah siam hethet lo cia hamsa sa mahmah. Zingsang khat pen a papi kiangah va pai in ah hamsa sa peuhmah hi, an huan, mehbawl, pakan sil cih khawng ci in ah. Billy Graham in bang ci hiam cih leh, lungkham kei in. Tua khawng na sil ciang maw Pasian na a sem hi teh. Kei tawh kiteng kei peuhmah leng mihau pipi hong tenpih ding tam lua ang, kei tawh i kiten manin ah tuate sep kul a Pasian na a sem hi teh cih kingaihsun in ci in ah. Tua tak ciang Billy Graham zi in pen tua a tui bangci dia a kuang silna ngei a pen laisuang pah lian. Ken ni khat ah thum vei Pasian na ka sem hi ci a tai ve. Thum vei kuang sil ahih cianga Pasian na ka sem hi ci-in a lungsim sungah ka kuang sil pen ka Pasian nasep hi cih kitel lian mawk ahi ve. Tua banga sil cianga nuamsa mahmah, kei Pasian nasep pen hi hi ei ci pah lian hi ci. Tua manin ute naute, Pasian nasep i cih pen kuang sil bek zong Pasian nasep hi a, i sep khempeuh mantak diktak a i sep leh Pasian nasep vive hi, ministry vive hi cih i tel ding kul hi. Kolose a lian 3 a neu 22 pan hong simsuk ning. Kolose a lian 3 a neu 22 pan 24 ah, silate aw, thu khempeuh ah na leitung topa uh thu na mang un. Amau hong pahtak ding deihna tawh a hong muh sung bekin a hoihtatte hi kei unla, Topa na zahtakna uh hangin lungsim takpi tawh gamta un. Mite nasem bangin kingaihsun loin, hih lian hi ka deih. Mite nasem bangin kingaihsun loin, Pasian nasem bangin kingaihsun unla, na nasep peuhpeuh ah lungsim takpi tawh lawpin sem un. Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin na sep uh ciang Khrist Topa nasem na hi uh hi. Silate zong a pute na muanhuai taka sep uh ciangin ah, mihing na mawkmawk sem hi lo a, Topa na ka sem hi ci-in kingaihsun unla ci mawk ahi ve. Tua hi-in ah i nasep khat peuhpeuh muanhuai taka i sep ciang mihingte ding sem hi lo, Topa na sem hi ngei ci-in ah kingaihsun un ci ahi ve. Amen. I telna, Company a sem khempeuhte in zong cih takpi tawh muanhuai taka na sep vua leh Pasian na a sem hi uh teh. Mite na nasep dan khempeuh hong en den a, hih Pasian mi a kici Adventist in bangci dana a sem hiam cih hong en den in ah, na nasepna na cih taka leh Pasian na a sem mite in Pasian mu lawh ding hi. Tua hen Pasian nasep i cih pen tampi tak om in ah, worship te zong hi a, service te zong hi a, ministry a pai ngiatngiat zong hi a, tua kawmkalah nisim i nasep zong Pasian nasep hi. Mi tampi in tuate tungtawn in ah Pasian na muh lawh thei hi. Thumang taka i om pen Pasian nasep na hi mawk a ve silate dingah. Thumang taka tungsiahte thu i man ciang Pasian na a sem. Pasian nasem i cih pen a nasep uh tawh hi lo in ah, a lungsim uh ah Pasian nasem in a kituat hiam cih pen a thupi zaw na hi mawk ahi ve. Silate in zong a leitung pute thu a up uh ciang, a om uh ciang Pasian nasem cih kiphawk uh a, tua pen Pasian nasem takpi mah na hi mawk hi. Tua ahih manin ah i nisim nasepna ah muanhuai taka citaka i sep ciang Pasian na a sem hi hang ei. Ka kivak nading bek hi lo, company te ding bek a sem hi lo, kei Pasian na a sem hi ngei ci-in a kingaihsun tek ni. Tua pen thupi mahmah hi. Francis of Assisi ci-in ah a minthang mahmah Pasian mi mahmah khat in siampi naupang pian khat kiangah, tuni Pasian nasemin vakkhia ni ei ci-in ah, tua siampi naupang zong lawp mahmah ahi ve. A nih vua pai in ah tua Francis in koi tengah paipih hiam cih leh market khawngah pai, mi tamtamna khawngah pai, khatvei leh a nin mahmah mun khawngah pai, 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 ning tum ding hi ta in ah, tua tak ciangah ciahta ni ei leh ci-in ah, a siampi naupang pa in bang ci hiam cih leh, aw, Pasian nasemin kuankhia ni lah hong ci cin a, bangmah i sep lopi, vak mawkmawk pong hang a, bang ahi a Pasian nasep na cih pen a cih leh, Francis in bang ci hiam cih leh, sun thapai in Pasian na a sem hi hang ei. Mite in hong mu a, i paina khempeuh i nuntakna tawh Pasian na a sem hi hang ci-in gen hi, ci hi. Bangzah takin gen mah taleng i nuntakna kilat kei leh Pasian na sem hi lo. A gen kei mah taleng mawhna bawl het lo a i om ciang Pasian na a sem hi hang. Amen. Tua leh Pasian na sem thei lo i om diam? Mawhna bawl het lo a i nuntak ciang Pasian na a sem gige hi mawk ei ve. Bangmah i hih loh hang, i gen khol loh hang Pasian na a sem. I nuntakna tawh Pasian na a sem. I nuntakna tawh Pasian a lak. I nuntakna tawh i thuzuih a lak hi mawk ei ve. Tua pen i tel kul. Tua ahih manin ah tuni-in zong hih teng hong pai teng pen Pasian na a sem hi hang ei. A kikhawm bek hi lo, Pasian na biak bek hi lo, Pasian nasem a hong pai hi hang ei cih kitel leng, aw, tuni kei pai kei leng Pasian na sem lo ding ka hih manin ah pai hamtang ning ei ci-a biakinn khawng i pai den kul hi. Nisim a i nuntakna in Pasian nasepna hi a, i nuntakna hoih kei leh Pasian nasem hoih lo hi ding hang a, i nuntakna hoih leh tua tungtawn mi tampite in Pasian muh lawh ding hi. Tua ahih manin ah mawhna bawl het lo a ni khat na om thei a leh ni khat Pasian na hoih taka a sem hi teh ci-in ah nang le nang kitel lecin na lungnuam mahmah ding hi. Mizo speaker, tu laitenga Pasian a zat mahmah ci ni maw, pawl dangte, Frederick a cih Mizoramah om in ah Aizawl ah. Tua pa in pen tetti a panna pen hih bangin gen ahi ve. Biakinn ah kei va pai pahpah in ah antanga va pai thu va ngen. Ang khat veivei thunget ding khawng zong thei lo in ah, nai lang khawng, nai khat dektak khawng tu bangmah gen lo, ngen zong ngen nawn lo, ka nget dikding ngen khin ka hih ciangah nai khat nai nih khawng ka tut hun tam peuhmah ci. Bangmah ngen tuan lo ah antang pong in ah, tua pen thungen antang maw, antang thunget maw, ci kha ding hi ve. A nget loh hang Pasian a ding ki-ap ngiat a va pai ahih manin ah Pasian nasem hi. Halleluiah. Tua pen i tel kul mawk hi. Hi in ah tua bang thu na gen tuan lo, la ngen tuan lo, biakinn ah va om pong, nai khat nai nih khawng va tu pong in ah, tua pen bang a metna hi a, ci kha ding hi ve ang. Pasian ading amah a hunte ki-ap mawk ahih manin ah Pasian nasem a hoih mahmah hi. Tua teng pan hong pusuak a pulpit khawngah thu a gen ciang suakta mahmah hi. Tua in ute naute, tuni-in ah Pasian adingin ah va ki-ap, a hun va pia, thunget ding a thei khol lo zong om hi mah taleh Pasian na sem hi veve hi. Antang thunget i cih zong pen khat veivei thunget ding zong thei mel lo, tam ngen ta lo i ciang om mel lo a i om om khawng om. Khat veivei kibuai lo in antang napin thu ngen man lo a zong ki-om thei. Bangbang hileh Pasian ading ki-ap i hih manin ah Pasian nasem hi hang. Pasian ading a kipia i hih manin ah i ngen a i ngen kei zongin ah i lungsim ah kei tuni Pasian na sem ing ei i cih ngiat kul hi. Tua pen thupi mahmah hi. Tutung nungak 10te gen kik ni ei. Tuni bel i hun i ni pian hi na maw, gen gen ning ei. Nidang ciang nong pai nawn kei bual a gen thei nawn lo dih cia maw. A pai loten na ngaingai uh. Hi na nungak 10te hong pai pen dena ka gen mah bangin ah pawlkhatte bang pen bang hiahia, bang hih ding pai hia cih ding dana om. Mipi mai-ah khatvei zong kah lo, mipi mai-ah la khatvei zong sa tuan lo, ding beek lo, kal khat sung om. A diakdiakin ah ka naupangte uh maw, a diakin Lamlunte hi, Itnuamte, kua Sianhuai maw, tua teng bang a naupang zaw deuh teng hi na. Amau bang pen bang hiahia ci gen ni ci leng pen a hih lian om lo hi ve. Ahi hanga ki-ap mahmah antang i gen ciang a naupang teng bang a tang pian den hi mawk ahi ve. Upa pawlkhat in a tan loh lai-a zong a tang pian den hi pian to in ah maw, mipi mai khat zong ding khia lo, la zong mipi mai sa ngei lo. Mipite in zong a hua teng a mai a ding lo teng bang hiahia le ci kha thei ding ahi ve. Gospel ka pai ci-in ah bangmah lah hi lo. Mipi din kawma din tu ciang tu ziau ci thei kha ding hangin ah amaute hangin Pasian in ka nasepna uh thupha pia mahmah mawk hi. Pasian na a sem mahmah, antang ngiatngiat maw hi mawk ahi ve. Thupi mahmah maw. Tutung bel dena ka gen mah bangin ah Sia Kim Pu teng pai lo, a makai ding midang kuamah om khol loin ka lungsim patau pian ang Pasian makaihsak in ah nidang khempeuh sangin ah amau zong ki-it, kitotna khat zong om lo maw. Kithutuak liat thu mang mahmah. Sia tua tengah ka pai thei dih va, pai nai kei vo ci leng pai lo lian. Hih tengah pai nuam ung, pai vo, pai kei vo, thu mang mahmah in ah kep zong kul lo. Pasian thu bang pen gen nawn kei vo, ihmu ta vo cihcih kul ahi ve maw. Pasian thu kikum, worship bawl ding ci den kei, thu ngen den kei in ah, ka lawmnute bangci dia, ka tunna innte bang pen nak lawn lua hi mawk ahi ve. Ka tunna innte pen nupa bek hin ta nei nai lo maw. Pa Tualpi le Nu Zuan, Zuan no, amaute nih hi na, inn a thak sitset na le kha nih bang pha panin ah a lian mahmah tua teng ang koih uh team teng tawh maw. Zingsang worship na a nuping pai den in ah ka naupangte i tetti a ngaih ciang a khitui kia ziahziah mawk ahi. Tam veipi ko kiang gen e, na naute bel thupi mahmah hi bang peuhmah aw. Ko Indiana te bel hih bang hi lo, khangno pen 45 khawng om, hih bang hi ngei lo, hong eng mahmah hi ngei, hong cici ahi ve maw. A lungsim lawng mahmah ahi ve maw. Ka thungetnate uh, a worship ka bawlnate uh a zak ciang amah zong khitui kia ziahziah hi mawk ahi ve. Tua pen Pasian nasem hi mawk ei, ute naute. Tua hi in tuni a kong gen nopin bang hiam cih leh, thu mang mahmah, bangci dia, khitui kia ziahziah thu gen. A naupang zaw deuh tang Niang Sen, Itnuam, Lamnu cihte bang pen a nak nget semsemte, mipi mai khatvei zong kipulak kei mah taleh Pasian nasem a thupi penpente hi mawk ahi ve. A kipulakte zong khitui tawh maw, lang makaih toh tak cianga mi a dai dikdik lungsim lawng mahmah ahi ve, ute naute. Tua in na tate uh Kha Siangtho nasepna na telsak nop vua leh, piangthak hen na cih vua leh, hih bang Pasian nasepnate ah sawl tentan un, ute naute. Tangvalte hong pai un. Hih bang hun a om kik ciangin ah nangmah kitel mahmah ding hi teh. Tua ka nungakte bang maw, dong lo cin a meliat bek ciangah zong, tu zingsang bek zong maw, khitui kia ziahziah la makaih thei lai, khitui kia ziahziah thu ngen thei lai. Tuate bang hang a hiam? Hua tengah kal khat vilvel kidian antang, tuate antanna hangah hong piang bek hi, ute naute. Tua in tua teng khempeuh pen Pasian nasepna a thupi mahmah hi. Zingsang le nitak sialin an nading a mite nong zawn. Va pai inah an ne lo ding ci genkhol lo a nektak ciangah mi thum khawng bek, mi li khawng bek ne den. An ne ding a hong zawnte bang khasia tang hial a, aw, ko tampi huana hizah bekin ne maw ci, amau antang thungen hi ci leng telsiam lo dektak mawk uh e maw. Tua zah dongah kipia mawk uh hi, ka naute uh. Tua bang nuntakna mite lungsim tuisak ziahziah mawk a, Sia Awn a nungakte mahmah a nuntakna uh etlawm lua hi, hong ci mawk ai ve. A thumang lo kuamah om lo, a vek vua maw. Lamdang mahmah. Pasian thugen bang ning thei lo, khawl thei lo, sawtvei hak thei lote, zing ciang suna i sep kik kul ahih cianga i mutsuak ni uh teh cin, Sia, ko Pasian thugen kham thei lo cinah nai khat, nai nih, nai thum dongdong khawng hak mawk uh ei maw. Lamdang sa mahmah hing. Hinah ute naute, Lai Siangtho in bangci hiam cihleh, Pasian in mimal ciat kiangah talent hong pia a, tua talent-te pen a thupi lo, a thupi zaw om tuan lo inah, i zatkhiat dan tawh kisai inah a thupi, a thupi lo om bek hi. Lai Siangtho in bangci hiam, mi khat khualzin ding, a zin ma-in a nasemte kiangah talent nga pia a, khat kiangah, khat kiangah nih pia, khat kiangah khat. Talent nga le nih a neite in pen na khangsak uh e. Ang talent khat a neipa in bel amah kineu et lua, kisimmawh lua, ka talent khat leltak cinah na khangsak lo. Na khangsak lo. Tua ahih maninah a pung ciah kik cianginah taimang in a hawlkhia inah sisak hi. I talent tek pen khangsak ni, ute naute. A lian lua, a neu lua om tuan lo. Thugen talent a neite a lian pen hi ci zong om tuan lo. Mi huhna talent, thungetna talent, a tuamtuam nei hang mate, mi hosiamna talent, friendship talent. Hihte bang thupi mahmah hi. Tua bang talent i neih ciat pen zangkhia leng Topa minthang ding hi. Tua pen Pasian nasepna hi. Na talent na zat nop kei leh pawlpi si ding hi. Bang hang? Nang bang talent pen pawlpi ah mi kitam lo, om lo mai thei. Hih pawlpi sungah talent khat tek na tel loh hang Topa in hong pia hi. Pawlkhatte nih le thum zong kipia. Tua talent pen na zat kei leh pawlpi pen si ding ahih maninah, na siam a na siam kei zong na zat ciang pawlpi khang dinga Pasian minthang ding hi. Tua pen i tel kul hi. Kei kicing kei lua ing cinah, bangmah siam nei keng cinah i talent zong kitel lo maw? Ahi hang ute naute, bangmah a thei lo, a kicingtak lote zong maw, kisapna om veve ei. A kicingtak a siamte pen kicingtak lote hanga a kicingtak ahi ve. Ei om kei leng amau bangmah hi lo. Tua ahih maninah a kicingtak lote zong Topan zang nuam ahih maninah, hun khawng hong sia, tavuan khawng piak a leh, ei, kei a kicingtak het lo zong hih tengah Topan hong zang nuam ahi ve maw, ci suk ziau lecin, kizang ziau lecin Topan talent teng khangsak ding hi. Tua pen thupi mahmah hi. I talent tek nakpi tak i sep ciang Pasian zong thupha hong pia inah hong ompih mahmah hi. Hong ompih tak cianginah dawimangpa zong na hong sem pah lian ahi ve. Tua hi ve, tuni a kong gen nop maw? Nungak siam boi in tetti pang ding ka sak leng pang kei mawk inah, ken hong pansak ning ei. Bang hiam cih leh Thursday night ahi ve maw? Thursday night mateng pen bel ki-ap, ki-ap pinah, tawmcik bek ki-ap, ki-apte zong tuisuah lo khol lo le kilawm inah, nakpi tak ei pan kul ei sinah. Thursday night a pen Kha Siangtho paisan cih tawh sermon gen ka hi ve. Ka gen le tawpna ciang a vek vong ki-ap e. Khangnote nangawn nupipa a vek vong ki-ap phei inah, aw, Topa, na sia si e maw? Ki-ap nawn lo ding ka sak le a vek vong tuizan mang ei cin lungdam lua kisa in ci e. Kei zong tua zan pen ka lungnuam mahmah, Topa nong ompih lai ei. Hong ompih lo hiam ka kicih laiteng hong ompih lai ei cinah. Ulum kai ve. Kitawl mahmah, suna zong ki-ei ciangah kitawl mahmah e. Hih teng kong tun ciangah zong kuamah in zong vak lo, kal khat sung ihmu mu hi mai. Naupangte nak pau thei lua ciangah ihmut baih hang ki-ihmu tuan lo ve maw. Ina, ihmut kikham lo, suna zong kihiaih cianga kuamah la vak lo, kuamah la vak tuan lo. Kal khat sung pawlpi mite mahmah zong maw, siapa si ta hiam, a cidam lo hiam cih va hawh bek ni a ci khat zong om lo. A nau pen, a nai penpen siamah Lunlunte nangawn pai lo. Ko zong pai tuan lo. Ki-om cip, kitawl pian ahih cianga maw. Tu ciang dong ka mel zong man ciang nai lo maw. Ina, kitawl mahmah. Ina, lum. Khat vei leh langsa, khanglo zel, ihmu zel. Nai 3 le, no, nai 2 le minit 40 pawl hinteh. Lamlun le Siamboih le Niangkok a thum vua ka ihmut laitak vuang pai ina. Ka khongkhak kiu zong kiu lo e, Lamlun pai masa pen e, a naupang pen cina hong sawl hinteh. Pai masa pen ina, kongkhak hong hong vat ina hong tang ina, ka et ta le Lamlun in, "Sia, sia, thungen kisam lua," ci-in kap kei ai ve. "O bang hi mawk a hia?" ci-in kei zong tho in maw, ka puansilh ina paisuk. Ka paisuk a leh amau teng pen na lau lua kisa, na kikawi kei uh. A vek vua lau lo om lo, na kikawi kei, bang a hia ka cih leh, dawi hinteh, lau lua hong, lau lua hong ci maw. A nung tengah a vot hong pai ci ve. Huih hong pai ina tua in hong man ci. A vek vua huih vot dawi khanin hi ding maw. Pai ina a vek vua lau mawk e. Ka et ciangah a lau lo pen ding ka cih hoih nuamte a vek a lau mang mawk uh ei ve. Lau mang kicia kikawi kei ina, ei cin, ei ci kei uh ei ve. Huih vot hong pai ci, ken la khat zong za lo, khat zong phawk lo. Takcia tawpna cia thu ngen ina, ka nget khit ciangah tamzaw pen, "Lau nawn keng hi," ci ang, mi nih lau lai ve. Mi nih lau lai ina, "Bang a hia na lau uh, lau het keng," ci ina, "Pai vo," ci ina khat bang pen sam ina a lu tungah khut nga, a lu tungah khut nga in thu ngen ina, dawi hawlkhiat banga maw, dawi hawlkhiat banga, "Jesu min tawh kong hawlkhia, nang kha nih naw bang hang hih teng hong pai na hiam? Tuni ina paikhia pai," ci ina ka cih tak ciang, "Aw, lau nawn keng ei," ci a vek vua a lauh teng hong kam e. Tua mah teng amau gen leh tel zaw ding maw, ken a lauh dan uh tel lo ka hih ciang vua, a om dan teng zong tel lo. Nai 3 hi ta ei ve, ka hawl ciang vua zingsang nai 3. Hi ina, aw, Pasian ompih luai man ina dawiten zong hong lawng nuam ei ve, hong lawng lo ding hi, Pasian mite hi hang. Hih banga ze-etna pen Topan phal hi. Hih banga ze-etna i thuak ciang Pasian mi hih loh man hi lo, Pasian mi hih man ina hong lausak nuam a, Kha Siangtho ompihna i ngah pen hong phiatsak nuam hi. Tua ahih manin ah Pasian hong ompih semsem le pen dawimangpa zong na sem semsem ang, a tawpna Pasian mite in gualzo ding hi hang. Gualzawhna pen Topa kiang pan hong pai a, ken pen khat zong lau lo. Ka thunget laitakin ah a vekvua a zak uh pen mi in leituan ci, nakpi takin kituan ci, ken khat zong za lo. Ka lawmnu zong a tung pan na za. Bang hang na thunget lai-ah hih ci ngawp a hia, zan lamah nuno dawi lut i buaipih dan pianah a buai maw ci, ken a lungkham mahmah man ci. Ken thei het lo, kei khuk din, amaute zong tu a tuan ding kuamah om lo. Dawite lau lua kisa pusuak cihna hi ve. Halleluiah. A pusuak ding kitom kei cihna hi ve. Ken za het lo, lau zong lau lo, ang ka lawmnu'n za, hih teng khempeuh in za, banga tua kituantuan ci. Ken na thei het lo, khuk dina ka thunget khat zong za lo kai ve. Ka gennopna ute naute, Pasian nasepna, Pasian ompih semsem le dawite zong pai ding hi. Ka nasepna Mizoram ah zong ute naute, Pasian ompih taktak lai pen dawi hawlkhiat ding tam mahmah hi ve. Mi in zong ci, pastor tuate zong nasem, tuate zong nasem, dawi peuhmah om ngei lo. Pastor Thanga nasepna dawi tam diak si e, amah pen dawimangpa maw leh ci hi ve. Jesu ci bang lian a maw? Jesu zong tua bang kici mate. Amah dawi hinteh kici. Na sem to semsem ding, kipia semsem ding, dawimangpa zong na sem ding a, a tawpna gualzo ding hi hang. Halleluiah. A gualzo ding pawlpite hi hang. Halleluiah. Tua mana i talent tek zang khe ni. Pasian a ding pang semsem ni. Khangnote khangno lai inah Pasian itnate telsak inah, khituite luang inah, Pasian nasep a thupi ziate, Kha Siangtho nasep pai ziate telsiam ding inah i nu le paten pattah ni. Tua i hih nak leh mundangah nasem kei leng zong i pawlpi sung mahmah kha tui suak ngiat hi leng, hihte cingto leng i pawlpi pen hoih mahmah ding hi cih khat ka lungsim ah om hi. 2005 kum inah Aizawl ah Gospel United ci inah gospel la a sak khempeuh la siam 30 khawng kipawl ahi ve. Gospel United kici. Amau pen concert a neih ding hi inah, concert a neih ma vua, Aizawl hua Durtlang ngei ah maw, Sitte lui cia banga khatah camping bawl uh ahi ve. Camping bawl sunah zanah, zan 12 pawlah mualtungah va pai tawh thu va ngen uh ahi ve. Thu a nget laitak vua pen denah ka nungakte bang lianah lau mawk uh ahi ve. Dawi hong pai ci. A vek vua lau ve. Ling kei, thu ngen ngam nawn lo, hong ciah suk. A zan a zan hong ho inah kua i zawn tam dawi hawlkhia ding ci inah a tawpna ciang kei hong zawn e. Hong zawn inah kei zong a zing ciang va pai inah. Va pai inah bang ciam ci leh, ei, tua bang om maw ci, om mah. Ei, tua leh kei va pai ning inah hong zui nuam teng zui vo. Tua dawi pen hawlkhia ding hi hang ci kai ve. Dak ciangah ka gen lai khawngah zong lau mahmah uh e. Lau mahmah mel kei ciangah lau cih ken thei. Ken lau het keng, bang hang, Jesu hih teng a nei ing. Ka neih Jesu pen dawiten lau hi. Hong pai vo, na up kei vo leh pai ninah, hua mualtungah kahto ninah Jesu min tawh hawlkhia ding hi hang ci inah. Amau zong pai zan kim lai ci leng, mei ma, bati maw, bati khat de inah kei paito, tua ciang mualzang tengah, ei leh, khut kilen vo leh ci, khut kilen inah ken a laizangah dawi hawlkhiat bangin maw, Jesu min tawh hih teng pen dawi mangpa le a lawmte na om nading hi kei, Pasian mite om nading, thunget nading hi. Tuzan a kipan paikhia pan Jesu min tawh, tu-in paikhia pan Jesu min tawh ci inah nakpi takah awngin thu ngen. Tua khit tak ciang pai vo leh, na lauhnaute kamna ci, hei, sia, ka lauhnaute kam lian eng ci lian mawk ahi ve. Dawi paikhia, lauhna om nawn lo. He, tua teng pana amau, ei, tua hi leh, sia, ko speaker ding nong pang nuam na, ci. E, na ut vua leng pang ning ei ci inah concert a neihna khempeuh ah minute 15, 20 bang thu gen den Aizawl mun tuamtuam ah khualak teng a maw. Ka cihnopna ute naute, Pasian mite hi hang, pawlpi mante hi hang, dawiten hong ngap lo ding hi. Ki-ap inah kipia leng dawite khempeuh a hawlkhia thei ding inah Topan thupha hong pia ding hi. Tua hong tung ta ahih manin i nasepnate nasia semsem ding, dawite zong hanciam semsem mah taleh a tawpna ciang Pasian min a gualzo ding hi hang. A gualzo dingte hi hang. Pasian na pen kiman veve ding. Bangzah teng buaisak mah taleh Jesu min tawh i ki-apna kha leh a sawt loin Pasian nasep pen kiman ding hi. Tua manin tua Pasian nasepna i vekin pha hang. Ministry zong thupi mahmah mate, ministry trip khawng ci, mission trip khawng ci pai ding. Tua banah service, social service zong Pasian nasepna. Worship i cih mahmah i biakinn worship zong Pasian nasepna hi. I nisim a i nasepna zong Pasian nasepna hi ci inah Pasian na a sem mang hi hang. A sem lo kuamah om kei hang. Ang i sepna i citak hiam, i muanhuai hiam? I citak a i muanhuai nak leh Topan thupha hong pia ding a, dawite zawh loh Pasian nasem mi hi ding hi hang. Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah.